أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. Melet nggak ibadahin di neneq. Niki. Wal yaumil akhirah. Dait melet tunduk bedait dait yakin tanah dait di aran akhirat. Hah? Wa zakarallaha katsira. Dait dengan saniki mulen kuat inget neneq. Kereng inget neneq. Lueq entan inget neneq. Nah, wa zakarallaha katsira. Laguq araq tengah dengan berpendapat. Lamun kereng laloq tesebut neneq getekan. Kamu nane tesebut kereng laloq di sini. Nah. Seolah-olah ngolo-olo, yuni. Nah, laguq ite lamun teberayan, nane lamun kereng, lamun ite mele berayan terus kembe. Kereng sebut ya tande. Kereng sebut aran berayan. Mangan bae, kamu suap hari. Ngene. Nginem, kamu selega kari. Bayangkan. Itu satu contoh. Nah, sang deq nuah dengah boya hadis Nabi. Setiap dengan samun temele nu, salon tecintai nu, musti tekereng sebut, kuat tesebut, di bahasa Nabi. Ni membalak dengan sebut neneq kereng-kereng. Nah, padahal Allah Ta'ala dalam Al-Quran apa? "Fadzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila." Kan iya bahasa neneq. Mau kita apa-apa tundai tebala dengan sebut neneq kereng-kereng. Jumati tena teparan jogang si dengan sini dan luntut sebut. Ane kanak kena nunuk melut jogang pada ke beraya dah mun sebut si milik ke dengan. Menu kain mantan almarhum maghfurullah Tuan Guru Ahmad Retetek. Nah. Allah, Allah, Allah. Nah, lampaq langan Allah, tokon pean Allah, nginem ma Allah, semua Allah. Nah, bayangkan. Subhanallah, sehingga nyata pada wafatnya Syekh, apa namanya, Syekh Ahmad Retetek itu. Waktu penyiwaq, waktu telangar no, telangar dait penyiwaq. Nah, selapuq beras saq temeniki ndeq naraq ndeq betulis kena Allah. Itu Tuan Guru yang hebat. Karamah. Nah, sangke ndeq tao sembahyang siq cinte jok neneq. Nah, Masya Allah. Ndeq tao sembahyang te Lombok, to Mekah doang tao sembahyang. Madinah. Nah, Jabal Abi Qubais. Nah, Jabal Maktam, Jabal Iran, Baitul Ma'mur. Ye tao sembahyang. Dong ite jaq ape? Nah, sengke araq dengan tenaq haji laeq. Nu bagian dateng res. Tok bale. Kejalangan tuti itam jari penunggun kebon. Haji, haji kamu, kamu haji kareng aku pun. Allah, Allah, haji, Allah. Ape nati si, nah Tuan Guru, haji, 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 haji. Nah, penganjeng tarik roh pun. Yang ndeq mati Tuan Guru, penganjeng tarik. Nah, bareng dait majikan yang lalu berangkat. Laguq majikan pemerintah langan, ni aja Tuan Guru Ahmad Retetek jadi langan. Nah, no, masih jage irup Tuan nun ndeq jage kan. Belendu jage wah. Nah, kereng mulai jaq maraq jaq almarhum abah laeq. Nah. Haji Muhammad Saleh aran. Nah. Sesuai maraq aran anu. Agen penganjeng taring, artinya tunggu nyiur dengan, daun patep side nyiur. Ni susah kebon tunggu. Nah, lemaq jelo sebeni begawe, bahasa. Uli maraq lemaq aru lat saq begawe dateng saq aran ni, anu, apa aran beras, dateng saq aran ragi, tatong, dateng saq aran sampi, tejauq. Begawe, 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 roh, bahasa. Semena begawe roh, goroq, goroq, goroq kan. Aku leq pun, telang ni. Lalu, Tuan Guru Ahmad retetet no. Oh, ni jaq aran ndot ni nah ketaon ni. Kanak-kanak ni jaq. Nah. Kaling rue ni ketaon. Nah. Makin demen aran jelo nak berangkat, dengan nak berangkat lalu jok Mekah. Nah, muni karing lime jelo nyaq ojok Arafah dengan. Nah, berangkat, berangkat haji, yun. Mun tiraq jok tengaq kebon Ambon. Kebon Ambon, telu Ambon Jawe li tiraq. Pirem, pirem. Mun tesuruq li muri, mepirem. Mutu Mekah tao. Tu Mekah tao. Tuan Guru, silaq tengiring boyaq majikan tiang niki. Ngono. Nah, kamu boyaq tu, boyaq, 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 boyaq. Titu kantih, bahasa. Lalun boyaq majikan. Tu tao nah, bareh, bar tu. Tebaran tao, nulin mati, gampang kunjuk, sebediq mendait. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mu melenguq majikan. Kamu ni? Nggih. Pacu? Nggih. Sai kancane? Ndeq kanggo becerite. Ndeq kanggo becerite, uni. Ya. Hawane menu jaq, wah. Kerengan ke nuli tiao. Nggih, uni. Lalu, nah, bedait, nggih, bedait. Bedait, dari mana? Nah, taol majikan anu, soale Tuan Guru Abdul Waris lain, apa dah, pegading. Ye le majikan anu. Nah. Nah. Beterus tawaf, sa'i, melontar, lapundinge, wukuf, melontar, sa'i, rasa talus, selesai haji. Nah, meno. Lalu ziarah ojok majikan. Nah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Selesai tu haji tiang mangkin tanjok Madinah, karing juluq mangkin niki tiang. Ane ojok Madinah, langsung kamu pamit langan tu lemaq. Nah, sai jaq kancane. Ndeq kanggo becerite. Lemaq to Lombok. Lo becerite. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, demen selesai haji lapundinge metepiang aran-aran Haji Muhammad Saleh. Saleh, Saleh. Bagus. Allah. Tuan Guru Ahmad retetet. Nah. Nah, no. Kadang jari tema bahagia. Nah, demen karing lime jelo nak berangkat mulai uleq haji. Mun uleq ni ya. Tebalik tak. Bejubah, bejubah. Oh, ni tesuruq terembike. Tesuruq bejubah, ya nanti mati. Tuan Guru. Suruq. Mati. Nikoh teketon, tak lalu haji. Lewat dah, tak boleh ni, tu kapal dalam jubah ni. Nah, bejubah, bejubah. Haji, haji, kamu haji. Haji sah, sahih, sahih. Allah. Nah, terima haji anda. Nah, mabrur, mabrur. Akhir taek taksi. Nah, kini lalo sandit seriuan tu leq kapal terbang senune dah. Nah, uleq dateng eto terus. Nah, haji, haji. Radu jubah, ndeq kanggo lekaq. Akhir mati. Ndeq lekaq. Lalu kelilen kaye. Unin dengan saq bicaraan ni keruan unin rasen tao. Ha? Sabar doang kaye. Nah, demen wah uleq majikan. Majikan jari becerite. Nah, dait batur-batur kancen saq haji sekelotor. Nah, laguq ndeq sekelotor zaman senu, jakan ape, ie sekelotor bantang mulai ape ka, anu, ape araq? Kapal udara. Nah, kloter. Nah, ini kadang jari berbahagia. Akhirnya, bercerita. Lah, amaq semenoq no lumbar haji laguq ajaib. Dia mele cerita ke jari kance. Telu kali no jok tu balik. Pertame saq dateng, Kedue masa selesai gawe haji, ketelun saya bepamit ojok Madinah. Oh. Selapuq saliq gapon kepan tete jari saksi. Oh. Ketuan tetu aja kamu ni, ketuan tetung ke bapak ni. Nah, mun ane pade lalo ke ziarah jok tu coba ketuan sai kancit lalo. Laun aku murian julu ni di teman selesai. Muakhir meni-meni ni, ni masjid ni meni-meni tadan. Oh, gaib menujak. Suwadi namaq senuq menuh. Oh, kari dia tepal wali. Penoq jauq dengan itu ziarah. Teparan wali karing. No, berkat Tuhan rahmat retetet. Nyangke ning ketong ketakan atau beras. Si lueq makan beras hol satenu. Ya wah. Kulit beras. Lain kepengan. La ilaha illallah. Nyangken mauq seninen haji, isiq lantaran haji nie ane. No, keberkatan wali neneq. Sangkaq ndaq saling wade ni ketawe lawan wali neneq, ha? Nah. Inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Setue jatin wali neneq no, ndeq naraq takut dait ndeq naraq susah. Sekediq-sekediq lamun susah jadi nie wali neneq, wali cik. Wali neneq no ndeq jari susah, ndeq tao takut neneq. Nah. Ni demen julun datu jaq mele robah hukum. Oleh murid jara muni kan. Mele teparan aran wali. Wali nikah jaq cocok lamun araq anak nine. Nah. Nah, itulah kadang jari keberbahagiaan selanjutnya. Mari kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sebabnya kita wajib ingat Allah? Karena kalau kita tidak ingat Allah, maka kita tidak diingat oleh Allah. Dengan dalil, "Udzkuruni adzkurkum." Ingatlah olehmu akan aku, aku mesti ingat akan kamu. Nah. Ayat saniki ditafsirkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. "Fa illam tadzkuruni lam adzkurkum." Jika kamu tidak ingat aku, aku pun tidak akan ingat kamu. Itulah penafsiran Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah. Mbe-mbe tu teinget neneq, dait berembe entan teinget neneq. Nah. Nah. Mu care-care yang teinget neneq, derajat tingkat tan teinget neneq. Pertama, nah, kita gunakan napi isbat. Mbe teparan napi isbat? La ilaha illallah. Nah. Itu. Tiada Tuhan yang patut disembah, tiada Tuhan yang tak patut dicari selain daripada Allah. Itunya napi isbat. Sudah itu dinamakan zikir asmaul zat, yaitu Allah, Allah, Allah. Qulillah, tsumma istaqamu. Katakan Allah, kemudian tetapkan. Nah, ini yang kedua. Yang ketiga adalah zikir zat. Nah, ini yang paling tinggi. Nah, mun tiang pelungguh niki care tezikir bagaimana? Jahar, khafi, sir. Jahar tedengah tisiq dengan. Sir sekedar ite dengah diriq. Khafi sekedar ite dengah diriq. Sir itu pun juaq ndeq tedengah diriq. Ini dia. Nah, oleh karena itu mari. Adeq saq kembe nampun inget neneq, adeq saq tenang atin. Berembe-rembe ketinggi pangkat, golongan, kelueq harte bende, jabatan, dait doe kara. Kalau tidak ingat Allah, tidak akan bisa tenang dia punya hati. Nah, amanu, Allah Ta'ala. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dait dengan-dengan saq beriman no ndeq sekedar beriman doang. Nah, wa tatma'innu qulubuhum. Dengan saq beriman no tenangan ke atin dengan saq beriman no. Apa sih tenangan atin? Bizikrillah, dengan ingat Allah. Dari hati tu ingat Allah, bukan di mulut. Tenangkan hati bizikrillah, dengan ingat Allah. Lamun ingat Allah, hati saniki pasti tenang. Berembe-rembe kesusah. Berembe-rembe mencoba, berembe-rembe musibah. Ndeq tak susah. Ini. Ala bizikrillah, adeq ketaoq agama. Ingat neneq seno, tatmainnul qulub, jari tenangan ati. Itu. Lamun tenang ati mangkin, insyaallah tesuruq tetulak ojok neneq isiq neneq. Nah, tempuh. Nabi base neneq, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Hei, dengan saq tenang ati angen, base neneq. Ati seno ie angen, ie angen seno ie ati. Nah. Meno. Laguq ati seno due macem. Araq ati saq berbentuk daraq, teparan aran ati sanubari. Lamun ati saq ndeq berbentuk caye, itu namanya hati nurani. Nanu jaq saq ndeq tao mati. Ndeq tao side, ndeq tao lupaq. Ojok neneq. Ndeq nini pire endah. Nah, yang pun sebut di dalam hadis, di dalam Berazanji, sifat Nabi. Ainuhu qad na'asat wa qalbuhu lam yanam. Mata beliau sungguh telah tidur ngantuk, tetapi hatinya tidak pernah tidur. Itu Rasulullah. Dong itu jaq gerak ke, masya Allah, tengorok bae. Ndeq ketaoq. Kalau Rasulullah tidak, sai dateng wikan. Ape jauq wikanang dakan mesarean. Itu jaq meleng tebae itu dalem bale taoq ndeq ketaoq dengan, "Assalamualaikum." Mun waalaikumsalam, suaren doang, mun tedengah laguq apun bentek kan. Ndeq ketaoq. Tapi kalau Rasulullah dia tahu. Nah, no. Laguq Rasulullah sifat manusia. Kalau dia naik ke sifat Rasul, beliau adalah isnaini, kedua dari Allah Ta'ala. Tapi kalau dia kembali kepada sifat manusia, beliau merariq, susah, sakit. Nah, niki karena manusia. Nah, kalau dia naik ke tingkat rasul, luar biasa. Dia lebih tinggi daripada malaikat. Nah, tapi kalau dia kembali kepada manusia, dia tetap bisa bersalah dan bisa sedih dan susah. Itu. Laguq sifat kenabian beliau tidak mengurangi sifat basyariahnya itu mengenai kenabiannya, kerasulannya. Itu hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, oleh karena itu, mari kita ini ikuti beliau. Laguq sai naq tao ikuti, lamun tendiq kuat ite senin harep ndak bedait neneq. Jelo akhirat, dait inget neneq. Nah. Mu berembe sifat beliau? Sangat isin saling tunah kangen, saling demen kancen paden Islam. Nah. Apalagi kancen paden Islam, kancen manusia ndeq nuah besiaq Rasulullah. Ndeq nuah meriq, kalau dia tidak diperintahkan perang oleh Allah. Lamun ada perintah perang siq Allah Ta'ala, baru beliau perang. Nah, Dait lamun nyemauq tawanan perang ndeq peneraka ndeq keruan tan adoq enti. Dia perlakukan manusiawi. Dong ite jaq nane tebaun tisiq polisi, polisi Islam. Dengan saq tebaun dengan Islam. Tegenjah ae moq nyake sugun badu kodak. Mari kita perlakukan manusia, salahnya tetap salah. Ada namanya penjara, hukum dia berapa lamanya. Jangan sakiti. Nah, bagaimana kalau kita ini kebetulan salah, lantas kita disakiti dan masuk penjara lagi? Bagaimana? Nah, bayangkan. Itu kita harus renungkan. Begitu pula bapak-bapak dan saudara-saudara Pam Swakarsa. Karena pengurus dan anggota operasional. Tangkaplah pencuri, tangkap dia. Proses menurut hukum, aturan. Nah, begitu. Ya, kalau memang mau pakai hukum Islam, lah patet tangannya yang kanan. Ketemu yang pertama, lepas sudah. Selesai. Apa? Nah, itu. Itu kisas secara Islami. Karena orang Islam itu wajib berhukum dengan hukum Islam. Nah, yang haram kita katakan haram, yang halal kita katakan haram, yang halal kita katakan halal, yang makruh kita katakan makruh, yang mubah kita katakan mubah. Nah, di mana-mana pun kita hidup, wajib orang Islam itu berhukum dengan hukum yang telah diturunkan oleh Allah. Kalau tidak berhukum dengan hukum yang telah diturunkan oleh Allah, maka dia adalah kafir, zalim, dan fasik. Itu menurut Allah. Nah, naudzubillah min dzalik. Tapi siapa yang memperlakukan demikian? Adalah pemerintah. Kalau kita tidak ada hak. Nah, kita wajib melarang mereka dengan ucapan, dengan teguran. Serahkan kepada pemerintah. Nanti pemerintah yang proses dia. Dia mau proses dengan undang-undang negara, terserah. Mau proses dengan undang-undang negara Islam, terserah. Di situ. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Oleh karena itu, mari. Dan Rasulullah ndeq cara tiang pelungguh niki, Rasulullah no ya kan tiru dengan kafir. Nah, laguq nane dengan nine, maaf. Paling demen tiru dengan kafir. Nah, terutama pelajar-pelajar ni. Beselane ketat, betangkong ketat, bempar-empar bulun. Nah, jadi saran dengan nine no menurut Rasulullah, lekan julu leq teleq baruan setan. Muri leq seret baruan setan. Itu sebabnya orang wanita itu disuruh untuk menutup auratnya keseluruhannya. Kecuali sembahyang doang, tong kanggo bukaq mue, dait lampaq ime, dait tazang wit ni. Lamun luah sembahyang, jari maraq ntan perie, ntan bungkus. Adeq sangkaq leleq, tisit geti. Laguq ni yang nini bae, dait leleq siq geti, balik geti lain. Wan senon telas ndeq bungkus seri, yang nini ndeq becat leleq siq geti, mujari baq, tibaan. Ie pun urip dunie niki dengan sebab sapi, dengan sebab dengan nine. Sai kene meno? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun side sili ndeq beriman ojok Rasulullah, dait manik Rasulullah. Oneq tuah kene meno. Amantu bir Rasul wa bima qala Rasul. Nabi basene, "Al mar'atu imadul bilad." Idza salahat salahatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad. Base Nabi, dengan nine seno ie jari teken negare, ie jari teken gubuk, jari teken dese. Nah, apabile solah entan dandan diriq dengan nine sesuai dengan hukum yang ada di dalam Al-Quran, solah negare, solah gubuk, solah dese. Laguq apabile mempar-empar, pamerang auratnya, nah, selalu bergaul dait gegeti, maka dia akan dilelet. Nah, akhir nebak nekembung tiannya. Nah, karena sudah dilelet sama geti. Nah, apa jadinya negara ini? Fasadatil bilad, jadi rusaklah negara ini dengan sebab ulah orang wanita. Ya. Sangkaq dengan nine kelueq 1 berbanding 12, suah jage danem di 14. Laguq Nabi waktu saq Isra Mi'raj no lumbar naran nirok ojok surge dait nerake. Lumbar ojok surge, muluan dengan jeleng jari sin surge. Nah, dengan jeleng doang jari sin surge begerek. Nah, dait dengan mame lueq, sejeleng-jeleng sabar no. Nah, mulumbar ojok nerake. Mu dengan nine lueq lo begerek tuli nerake. Ha. Ayo pun lueq lalo tepiaq dengan nine nane ni, jari sin nerake lueq ah. Nah. Doang andi lueq sin nerake doang di. Seriang tu lueq lalo dengan nine leq nerake sin Nabi. Engkah salahang tiang, tiang sampiang bace Nabi. Wan seriang tu leq waktu Isra Mi'raj no. Nah, ittala'tu ilal nari. Base, lalo ke nirok, bejangoq jok tuli nerake. Mu'ra awal itu aku lihat. Kathiru ahliha al-mar'ah. Jadi penduduknya yang banyak adalah orang wanita. Mikembe. Nah, enggak mutu waktu saq Isra Mi'raj no Nabi dait napi endah. Dait dengan nine tegantung isiq buaq dade dan. Nah, leq dalem nerake. Kembe lalo. Sengaq nane, masya Allah, sengajin betangkong-tangkong sebelong nengkambe no. Demen tunduk segitan tunggak putih buru. Ya nini, mele tepapar isiq dengan girang mancing jari ubah-ubah. Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, terus Nabi tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia anu jeleng, ndeq wah mele sugih. Nah, waktu saq ngamari laeq Rasulullah leq Mekah. "Eh, Muhammad, ane pokoq betelah nane sebarang agamene setiaan. Nah, datu nisi datu ndaq piaq. Dait keboyang dengan nine saq berembe kesinges denge kesolah. Ie kan cakap pemerariq ke. Unin tekene. Dait pire mele harte bende, onte dan sebagainya." Laguq Rasulullah ape basene? "Bulan dait jelo ye ebe ke jari kekayaan pun saya tidak akan berhenti." Nah, sehingga aku tendikayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini. Akhirne ngone-ngone merembe. Milin tematiq. Isiq Ahmad Said mesaq. Nah, tepiaq gumbleng, lingkuq, mun tetutup siq telopak kurme, mun teguloqan tanaq, ampun suruq anak, dituk barang tan saki. Lumbar dengan niat lalo jamaah Ahmad Said. Karing selengkaq ampun genjaq. Singkoq no, ye pun dateng malaikat Jibril momot ke Muhammad, araq lingkoq di julu ne tem bare ketelep. Teriq. Pun momot. Dengan ke bae uning ngereng. Anak jadah amaq sai saq kafir no. Nah, ya kendeq jangaq kepedas uning ngereng, ketawane dengan lekaq. Nah, no, timaq jaq ketaon dah lekaq, ndeq parane lekaq, ya Rasulullah, no. Si ikhlas. Nah, engkah ye sipat dalem arep purlah dengan toaq kelaiq. Dakaq-dakaq jaq telekaq ini si panitia pembangunan madrasah laeq, tetuq nobat. Nah, meno beliau itu. Nah, hanya wikan kita lekaq ya dengan anu lagu ni aja ndeq. Dah, beh. Kembali ada isi itu. Lalu neneq peringat dia baca. Ni cari peringat di sini, neneq dah peringat. Nah, itu kata nyari berbahagia. Nah, akhirnya bagaimana? Teriq, demen teriq, mau tangkat, ni tahu, ni, lalu angkat. Nah, Rasulullah, dengite jadi men ndeq pade leq betuan guru mungkah saling demen. Demen ndeq pade organisasi ndeq saling demen. Demen ndeq pade pang swakarsa ndeq pade saling talet. Saya minta kalau saudara-saudara ini orang Islam yang sejati dan menjadi umat Nabi Muhammad yang sebenarnya, tolong siapapun yang mati di dekat kampung Anda, nah, apakah dia Wahabi, apa Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, pergi salati dia. Kuburkan dia. Lebih-lebih kalau Anda jadi haji. Mari lihat waktu di Mekah dan di Madinah. Nah, demen araq dengan ninggal dunia, sallu alal amwat. Turut selapuq ite sembayangin mayit. Wah, kecuali untang buat masih Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Wahabi. Tidak. Hanya sallu alal amwat, Allahu Akbar, ikut imam. Maka dateng di Lombok, jadi memang berbeda keyakinan, paham, lain tuan guru, nah. Mun pade saling kilang, mun ndeq pade saling sapa, ndeq saling demen. Apa iya kita ini jadi orang Islam? Ndak rado lile ente aku riq te jari umat Nabi Muhammad. Ade telile ite senin aku riq te jari umat Nabi Muhammad. Lamun ie entan tebegawean. Ha. Ini tulung ke si Nabi Muhammad padahal ie ente mati. Nah, dia mina tulung apa ni dia balas? Lah, hebat seher Muhammad tu. Nah. Ni coba bayangkan. Wang sane ke Nabi Muhammad kadang jadi berbahagia lamun lumbar sembahyang, lamun waktu sana piaran tepalih si Abu Surakah. Ya tepeleng belong Nabi Muhammad, ya tejauh otak si Surakah tu kafir Quraisy. Ie jari syarat sebab dan terima upah sama mati Rasulullah. Tebelet isi dunie, nendeng ngan tulung, jok Nabi Muhammad tedoa, engkah. Sampai telu ke empat kali njamu engkah tedoang sini Muhammad, neneq langsung pebelot jok telu dunie. Surakah niki berkubur antara Mekah dan Madinah. Bayangkan. Dakaq meno ndeq nuah Nabi Muhammad jaq gesak jaq getet. Dengite jaq baruq ngah nyeleng mun tipaq mele saling dadar pade saling tebok. Kesombong tanah dok keriet. Bedoe, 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 demen doe, lamun ningaq jari jauq tepelai. Lah, lamun tak kesusu, marantan basong, satatang, dia pelipih. Nah, baru tengangaq. Ketimbang tak mati. Nah, lalu tengelawan, ada salah ngelawan tepelai. Ni ngelawan yang mati ni. Nah, ni basong ni, entan coba lihat. Lamun kelupaq basong, dia pelipih, dia beli air, tu beli air, dia kelupaq nane. Tulin pelai tada, tulin pelai goneng-goneng ngelawan. Pokok salah langan pelai. Itu. Nah, meno. Bayangkan. Ni mendek. Kadang-kadang, "Assalamualaikum." Balik. Ni mele bejawab. Likat julu. Den, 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 ni iye kelompok ni, burung jawab salam dengah. Nabi teres, coba tewat tujuan teres. Teres, sok lampaq, sok metempung, dia nak balik, nak bersalaman. Bersama. No. Ane bau. Meno. Rahmat neneq dateng. Meno. Nah, baru gara jari berbahagia. Itu jari dengan sabar. Nah. Puasa niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata jari berbahagia tekoeka. Kehina. Isi sopoq dengan nina aran-aran Ina Basar. Nah. Yo meno. Ye, jari koeka. Sila, sila, niki atas, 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 atas. Taruh. Di atas, atas. Nah. Nah, sila, sila. Nah. Nah. Sengaja. Nah. No, lalu dateng no ujan ni dengan. Nah. No. Tu gawah udah dalem kene mulai. Nah, itu. Akhir ngone-ngone berembe Ina Basar seno. Ina Basar seno saki mate. Nah, ndeq ndait si Rasulullah belain Ina Sabar, satene no. Ie saki-saki, beto alen ndeq penidep, lalu jawab si Rasulullah. Dateng eto kembe Ina, saki. Ape saki? Mate, kematian, kementeraan. Nah, ie dasar naraq aran mentere. Jampi, maik jampiang. Ampun rapet napa, "Bismillah arqiki an kulli ma yu'dhiki wa syarri kulli nafsin aw ainin hasidin yu'dhiki. Bismillah ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, isyfi anta Syafi, la syifa illa syifauka syifaan la yughadiru saqaman. Bismillah arqiki." Basen tiup. Muslah, maraq apuh. Langsung kunyi. Apa-apa ni, anu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. No, berkat sabar. Nah, sia. Meno. Sehingga mudah-mudahan adeq sabar, ha. Ndaq bae becat-becat gedek. Dewen tiur terade gurun meleng gedek ndaq bae. Ndeq niat tentang eno. Tesyukur lamun terade gurun. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syarat sebab saq tebade jari ampunan ojok Allah. Meno. Lamun tajung gurun, nyerek bace istighfar. Astagfirullahaladzim. Nah, ndeq nyandang, paut guru ketajung, Allah Ta'ala dan Rasulullah paut tajung. Itulah cara orang ahli tasawuf. Nah, meno. Nah, setelah itu para hadirin hadirat yang berbahagia, Rasulullah bersifat asyidda alal kuffar ruhama'u bainahum. Meriq nodek kabaran budaya dengan kafir, laguq mule saling demen kancen ie. Nah, kancen Islam jaq kance Syiah budaya, ape jaq keyakinan ndeq nuah siliq. Sehingge sahabat Rasulullah berbede-bede paham keyakinan, yakinin tafsiran manik Nabi maupun manik Allah Ta'ala, sehingge berbede-bede. Ye, dakaq meno Rasulullah bebase, "Ashabi kan nujumi, fasyhadu fahtadu ma syi'tum." Nah, sahabat ketno maken bintang, aneh pade bait kepenituan pengajahan, ndeq nie mbe jaq kanggo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terserah. No. Kembeq nampun padahal kelueq kancen Rasulullah laeq maka enggan araq empat aku jari sahabat. Sengaq agama itu ada empat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali. Nah, ini dia. Kadang jari berbahagia, ye penempat jari datun malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Masya Allah. Nah, ini ada sebab dan akibat. Nah, muan senun dengan saq jari iring Nabi meno meme. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Dengan saq iring Nabi jari umat Nabi nu selalu ruku Laguq sujud entan gawe ibadah sembahyang. Ndeq maraq entan batiniah, wade dengan kene dungki-dungki semawaq. Nah, ini sungguh sangat salah. Bukan keliru, salah. Nah, untuk apa dia rukuk sujud? Yabtaguna fadlan minallahi, dia harapkan pengasih-asih Neneq. Wa ridwana, dan cinta kasih sayang Allah. Nah, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Pedas ruen onos saq sujud to leq kenakar. Eraq to jelo kiamat. Ndeq napaq nane tao. Nah, nane jaq berembe-rembe kekuat sembahyang sunat lapuq ndeq belum tentu bireng kenakar. Belum tentu. Nah, ane lamun saq bireng kenakar no jaq, ye tekolet isiq minyak angin. Ye pun bireng. Ade saq teparan kuat sembahyang. Nanu teparan yura'una wa yamna'unal ma'un. Ye leq belai. Insyaallah nerake wae lian tao. Nah, ini karena lupa kepada sholat. Nah, hanya pamer dan dia mencegah orang berbuat baik. Angkaq tiang jari kebalaq dengan sai-sai beguru jok mbe-mbe leq beguru. Saq penting sembahyang gawe dait puase. Lamun ndeq sembahyang dait puase, jari susah leq beguru. Ndeq wah beguru, engkah wah sembahyang dait puase, titik. Ape malik? Ni lalu guru angen tak sangka sembahyang ndeq naraq langan. Lalu guruang adeq saq mantep entan sembahyang dait puase, zakat, haji, dait nyadat. Nah, Allah Ta'ala bae nyadat ni saksi aleri. Mbe base Neneq? Syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Han. Syahidallahu, telah menyaksikan oleh Allah, annahu, sesungguhnya Dia Allah, la ilaha illa hu, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Han. Saq isyadat ngeriq Neneq. Ye unin syahadat Neneq. No. Nah, lamun syahadat tauhid jambe, asyhadu an la ilaha illallah. Lamun syahadat Neneq jambe, syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Aneh. Lamun ketua ni si dengan tuduh, napu ni syahadat Neneq jaq. Nah, lamun syahadat Rasulullah ape? Hah? Asyhadu anni ana Rasulullah. Nah, iye, didende selalu base asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, karena dia. Nah, mu syahadat Muhammad senu kira syahadat Rasulullah, syahadatnya Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun nane Allah syahadatang diri, napa ongkatne? Syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Nano. Annahu niki kembali kepada Allah. Tiada Tuhan melainkan Dia. Nah, di sinilah tanya hu, lahu, illahu, ka'annahu hu. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, oleh karena nike silaq adeq pade sabar-sabar, tao-tao. Nah, sangat tiang harapkan kepada semua anggota Amfibi dan operasional utamanya dan pengurus Amfibi, DPC dan DPD. Jadilah suri teladan, panutan bagi Pamswakarsa yang lain. Nah, dalam kesabaran, keikhlasan, membantu siapa pun yang butuh bantuan. Nah, Nabi tiang pelungguh niki sangat bersifat merendah, tindih juga. Nah, sehingga beliau diperintah oleh Allah untuk bersifat tindih ojok pengikut. Nah, "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Adeq rendahang wahai Muhammad, kepada setiap orang yang mengikuti kamu. Jari sai saq turut tenu adeq merendah, tetindih. Nah, lebih-lebih terhadap sesama Islam. Muk ngendeng kasih kepada semua pamswakarsa amfibi. Jangan sekali-kali melakukan yang namanya demo. Jangan. Itu tidak ada ajaran Islam. Itu ajaran orang Kristen. Nah, jangan. Unjuk rasa, jangan. Kalau salah seseorang itu, datangi secara hormat. Adakan musyawarah untuk mencari mufakat. Jangan pergi demo. Dengan demo no ndeq keruan unin muni. Nah, sehingga lamun dengan Islam saq sebenar mbe ye, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadaihi. Orang Islam yang sebenarnya adalah orang yang tidak pernah menggunjing orang dengan lidahnya dan tidak pernah mengganggu orang dengan tangan. Apakah mengganggu tanamannya orang di kantor? Nah, menggunjing, mencaci maki, menghina orang di kantor, itu enggak benar kata kita orang Islam. Saya minta kepada kita semua, nah, siapa pun umat Islam, mari betul-betul wasyawirhum fil amri. Pada musyawarah mufakat leq segala urusan. Akhirnya mohon maaf atas segala kekurangannya. Mudah-mudahan ada arti dan manfaatnya kepada diri saya dan kita semua. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Nabiul Ummi wa ala alihi wa ashabihi kiram ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. ثم الفاتحة إلى حضرة جميع المرسلين والأنبياء والأولياء والأتقياء والأصفياء والشهداء والصالحين والعلماء والعاملين والعارفين، قدس الله سرهم ورحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. ثم الفاتحة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا وشيخنا وشيخ مشايخنا وأصدقائنا وأصحابنا ومن له حق واجب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Tiang nunas bacaan Fatihah sekali ojok anak-anak tiang saq betulan belajar ada di Mekah, ada di Mesir, ada di Malang, ada di Jerowaru. Nah, tempat dia belajar. Mudah-mudahan dia mendapatkan ilmu yang barakah. Nah, oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk dapat dia, apa namanya, amalkan untuk dirinya dan keluarganya. Syukur-syukur untuk dapat disebarkan kepada orang lain. Amin, Allahumma amin. Ila ashabi hadhihi niyah rahmatullahi alaihim ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Nah, mauq tiang nungsur kepada semua DPD dan DPC, kalau mungkin bisa, setiap hari besar Islam, mari tolonglah. Coba jangan hanya diperintah, dikomandoi, baru mau laksanakan. Tapi laksanakanlah hari besar Islam itu untuk amfibi adalah setiap, kalau bulan Maulid, setiap tanggal 12, bulan Rajab setiap tanggal 27, nah, bulan Nuzulul Quran setiap tanggal 17, dan setiap tanggal 10. Nah, setelah Lebaran untuk halal bil halal. Nah, untuk silaturahmi, syukur-syukur desaq bau araqang namanya pengajian silaturahmi sekali 3 bulan. Nah, supaya saling ingat mengingatkan. Nah, ini harapan saya kepada pelungguh senamian sebagai pengurus DPD maupun DPC maupun pengurus sentral. Nah, Karena bagaimanapun roh ini adalah sangat membutuhkan namanya siraman. Nah, gitu, bekal. Jangan hanya jasmani saja yang diberikan bekal, tetapi rohani tidak, maka akan nanti fatal jadinya. Jasmani harus diberikan makan, rohani pun juga diberikan makan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu subhanahu wa ta'ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana wa ma'ziratana. Allahumma innaka ta'lamu hajatina wa ta'lamu ma fi anfusina. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal azimil a'zami. Allah, Allah, Allah. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi man kiram ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.